Shalom. Oras madita salutna di hamu amanami na nami soalnya nang apo sa bulong nang mulat tama parminggota di bagasan sa darion martang yang nahomaita. Amin. Tapuji Tuhan marhite ede nomor 10 sada ayat sada 2 dohot 4. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na deng ganjala manang aha na niluan di Jehovah sian ho. Ima na mangulahon sabing, dohot holong di roha di habasaon. Jalamar pangalahu haserepon maradopon de batam. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di benua gijang. Saya hormat Tuhami roha na togu na badia pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan. Saya lehon dame Tuhami asa sonang hami mangolu di bagasan pangodingim. Saya marsigat tungtu hatam mahami mardopon salhut musunami. Saya ramoti jala pargugoy mahami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
mangihon ma patini debata di minggu sadarion ima patik palimahon saat pro di pasapuluhon patik palimahon ikon pasangapom donatorasmu asa martua ho jalaleding mangulu di tanon nanilihon di Jahoba di Batam di ho patik papituhon unak ko mangalakup patik pasiahon unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralohon donga jolma di masahat na tong may dugugo mahitasian Tuhan di bata ale Tuhan di bata saya pergugoy mahami mangulaw na ubar patik mi amin. Tujolon itu hatta tatopoti madosata nagodangi martangyang mahita. Ale Tuhan di bata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo di bata pargugo na suatu dosan sitop panasanadong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian pangalausion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang siap pakateon nami nasoture rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami alai na tarsosol bagi do hami nuaing alani asima roham dihami ale di batanami pardingkan bahasa para si roh ado alani anak kaholon roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saya samba dosa nami saluhutna jala suruh maton di perbadia tu rohanami be asa tarbain hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hanguluan na sora sudah na pindar baga-baga ni akana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuasan di dosata. Satok indo hutadikon ho alai papungoku ho pangoku maho muse marhiti aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku huta bunihon bohiku satokin maradopon ho.
Alay marhita-hiti dengan basa saliling-liling na asyaku ho. Ninan Jehovah si paluho. Hasangapon madidibata na digijang. Amin. Tangion hamuma hata ni dibata turpuk episteli mingguta sadarion tarsurat di AKD 2 ayat 8 saat ro di 10 tolu. Di rupa suara ni hasudungan ni rohaku doi. Idama nungaro ibana marikat sian akadolok marhajijang di atas ni akka robian. Dungi makuling hasudungan ni rohaku, idok mamadok au hehe maho ale hasoloan ni rohaku, na maliutus jala ruar maho. Nunga pola mulop akka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki paredeon, nunga pola terbege suarni aduhur titi di tanotai. Ido saatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jalan au peopsa. Amin. Tidak koma porsiautai songon na hinatidak kon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah
Ido ama pergugu na suatu dosan na tumapalana di tanah. Au bersia Yesus Kristus anak di depan Tuhan besar. Iman di hubungan di Maria naga gagabian santon di perbadia orang surga. Ido kata na tumau na di pangumuman di sana. Nama terpajar di wana di Allah Subhanahu. Na tua Tuhan turun di tanah. Namula mengol dari Tuhan. Naik ke surga laut menunggu siang di pada Jehovah. Naik parguna suatu dosa. Isi mai bana panggil suatu tangan. Manghumi harana mangulu Tuhan. Au korsia di tandu korbadia. Ya lalong sada huria nagadia. Huria atau panihala Kristen akan nagadia. Lord ya san dosa. Lord ya Lord.
Tikti Minggu, sia Juli 2020 tolu pukul 10 WIB. Guarni Minggu tasadarion, ima Minggu palimahon dung Trinitatis, dohot tohpik Minggu, makalomohon patik ni debata. Ulaon Pandita Resot, sadarion Minggu sia Juli 2020 tolu, Pandita Resot ama Pandita Lubrin Pesiahaan STH, makobasi di permingguan manogot pukul 7.30 WIB HKBP Pondok Ungu Permai Resort Harapan Jaya. Kunjungan gerejawi sadarion sia Juli 2020 tolu Kor Ama Huria HKBP Harapan Jaya di Patupado kunjungan gerejawi tu HKBP Kertanegara Semarang. Nani uluhon ni Ketua Seksi Ama HKBP Harapan Jaya Amang Robinson Simanjuntak. Sadarion Kor Ina Huria HKBP Harapan Jaya di Patupado kunjungan gerejawi tu GKJW Jemaat Lawang Jawa Timur. Nani uluhon ni Inang Bibelfro Wamilda Solafide Boru Tinambunan. Partangyangan wilayah Selasa 10 Juli 2020 tolu pukul 20 WIB wilayah Yerusalem. Naman Jabui Nyonya Tobing, keluarga Nyonya Tobing Boru Tapea. Alamat Perum Harapan Jaya, Jalan Eboni 2, Blok A, nomor 10, wilayah Kanaan. Dibagas di keluarga Osaragi Boru Nadabdab. Perum Jati Unggul, Jalan Jati Mulia 2, Blok A 10 tolu, nomor 8, wilayah Galilea. Keluarga P. Sinaga Boru Silitonga. Perum Alinda Sada, Blok Epitu nomor 10 Walu, wilayah Judea. Dibagas di keluarga Nyonya Silitonga Boru Haloho. Perum Pesona Anggrek Harapan, Blok C2 nomor 2, wilayah Sion. Dibagas di keluarga A Tambunan Boru Pasaribu. Alamat Jalan Perintis 5 nomor 14, RT Sia RW 17 Bulak Sentul. Partangyangan wilayah Rabu 12 Juli 2020 tolu pukul 20 WIB wilayah Bethlehem. Naman Jabui keluarga C. Silain Boru Napitupulu di Aula Gereja. Wilayah Hermon keluarga E. Siregar Boru Simanjuntak. Perum Bintang Metropol Jalan Venus 5 Blok B5 nomor 30 tolu, wilayah Zaitun. Keluarga TR Simangunsong Boru Nababan. Alamat Jalan Segarawana Sada nomor 24, RT Sia RW 25 Rawabugel. Wilayah Efrata keluarga J. Sianipar Boru Sitorus Rawapasung. Wilayah Nazaret Lugasni keluarga Nyonya Padang Boru Pangaribuan. Perum Taman Titian Indah Blok Osada nomor 8. Pelian bulanan tahun dohot diakoni sosial. Parhititit titingon disosohon matuganu perluas asapasahaton sian ias naroha pelian bulanan tahun dohot diakoni sosial. Boy di pasahat marhite tu transfer rekening HKBP Harapan Jaya nomor rekening tertera Bank BRI atas nama HKBP Harapan Jaya. Boy ma tapasahat tu sintuaganu wilayah atau tu sekretariat Huria atau bendahara Huriata. Saya dipasu-pasu Tuhan Masa Luhut Panguluta. Statistik dohot hatani debatan nadi tontuhon HKBP samingguon boy mata jaha di titing. Nomor ulang tahun torop ni ruas ni Huriata nomor ulang tahun di mingguon 32 halak. Para halado dohot ruas pasahaton selamat menyambut ulang tahun. Hatani debata namandok di Poda Tolu ayat sada dohot 2. Ale anaha say unang halupahon poda nasianau sadirado tiroham maakatonaku. Ay tambahan ni do diho ganjang ni ari-ari dohot taon ningolum dohot dame. Parhepengon
Parhepengon ni huriata di mingguon boy mata jaha di tikting. Saldo kas ni huriata per sia Juli 2020 tolu. Huria diakoni 160.156.267 rupiah. Pusat 6.455.500 rupiah. Pembangunan perawatan 10.226.610 rupiah. Transitoria 2.175.000 rupiah. Sarana parkir dohat dalan 30.226.200 rupiah. Tuhatama nama masuk-masuk parehpengon ni huriata. Songoni mati ting nama sa ni huriata di bagasan nasa mingguon. Tuhatama nama masuk-masuk selamat hari Minggu. Tapuji Tuhan marite di nomor 750 ayat 1 dan mangiut. Hut tapapungu peliata sada ado sadabi.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti hati-hati nang pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli naikon sihang ulunota akka manginang di minggu palimahon dung Trinitatis. Ima natarsurat di Rom bidu pitu ayat 15 sahatu 25. Hujahau dihitai nangamang takasma tapi hutihut di bagasar rohata songono mana tarsurat desi. Ai dakku tulupi nahu baheni. Ai nahu hagigihun iduhu ula. Dada nahu halomohoni. Alai ia huula naso hinalomohoni rohakku. Nama nulupi maau dihina dinggan ni patiki. Asa dada ahu nama ngulautsa. Tungdu saido nama nginganyau. Ai huboto do dang adong nadinggan maringana di bagasan au. Madok di bagasan dagikku. Ia hagioton dapot do niat diau. Alai dang dapot anggo napatupahon nadinggan. Ai dada hula nadinggan. Na pinar hagyot ni rohakku. Narwai naso huhalomohon. Ido huula. Alai mulu huula naso hinalomohon ni rohakku. Dang apala au mangulasa dosei do tahe. Nama ringanan di bagasan au. Asa jupa ngau songon aturan. Naroa do dapok diau, nangpe dipangido rohakku mangulahun nadinggan. Ai dihalat jelma perbagasan na diau do niap patik di debata. Alai huida do patik na asing di bagasan akka ruas di dagikku. Namar musuh do patik na di bagasan rohakku. Gabi di patuduk doau tugonggoman ni patik ni dosa na di bagasar ruas ni dagik. We au jol mana dangulon. Isi mapaluahunau siapa matak kamatiano. Mauliate mahurok tu debata marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Di baheni au sadiri mangului patik ni debata di bagasar rohakku. Alai mangihut dagingi patik ni dosa ido huloi. Ido sahatna. Kurian itu hata rak maju kita maja tampil lo topik ni minggu ta. Sada dua ya makalo mohon patik ni debata. Bahasa Indonesianya mencintai hukum Tuhan. Kurian itu hata dari jolma siana hina holongan na. Mulu dihaholongi artana ba raja ni artana mebana. Mulu dihaholongi hatani debata raja ni hatani debata mebana. Mulu dihaholongi akkana di portibion haholongan raja di portibion meba. Sudah nari dari dia judul mah sian nahina holongan. Apalah di minggu sadarion sudah tanah bungu di bagas joron di dokon ikon maka holongi uhum di debata mencintai hukum Tuhan. Ahado sibot sirina ubahen gabion odolan di tonga-tonga ni permingguta minggu palima hodung Trinitatis. Na parjulo iko jujur rohita gudang do nuaing akka nama do dirina si hutut Tuhan tang masihol ro juju doh marsoba tu debata. Dia tidak rindu lagi. Tang masihol bebana lahu makka holongi debatana.
nunga gabita ding makaholongi portibion. Idon na perjulu. Na paduahon godang donwain pidok ibana songo Kristen ringgas marminggu ringgas martaniang alai na pinikiranna na di hapor syawibana dan diulahon tidak dilakukan. Dalam bahasa Indonesia dia berpikir benar, konsep berpikir benar, hatani di bata naringgan, ale hati hamba ngulahon, dak pas eksekusi dak gabinaroa. Jujur do hita songoni, tapi kirhon akan naringgan di tonga-tonga di nguluta, pribadi lepas pribadi, alailah ngulahon, dak pas, salah, ulu gabe marlauk dosa. Jala itu nadi gobarhon di si Paulus ditupuon. Kupikir-pikiri do akan naringgan, kupikiri do patikmu, alai hati hamba ngulahon, dan nadingga kuula. Aku memikirkan yang benar, tetapi ketika melakukan yang jahat yang saya lakukan. Bahasa adong silakona. Mulai sorak kita siap bortian ni dainang di pasorak kotu hatta nunga merdusa saluhu najol. Ima pakorhon ni naung madabu tu dosa siadam doho siawa. Lapatanna dosa naung diwaris son ni siadam doho siawa nunga nian dia diam dalam diri manusia. Ada lapatan namian dan diam tinggal. Ngamarura ibana di zolma. Dan mengontrak bedusai. Ngamenetap. Dia tidak pindah-pindah lagi. Dia selalu ada dalam kehidupan kita. Sutuk tapi pikir dosai mengontrak sebulan, sebulan nari ide bana. Lohot menetap dalam kehidupan kita. Alanido boy terjadi sama ada kondisi Paulus. Dipikiri badana anggo makaholongi ripekku setia dengan ali ulu sipata berbeda. Makaholongi anakku au songlo dengan ulu sipata berbeda. Mabahen rencana besar na dengan ulu sipata berbeda. Ala dia adong namang ganggu kita imadusa naung diam tetap tinggal di bagasar rohatta. Lapatanna sederhanana pikiran baik dan pikiran jahat selalu ada dalam tubuh manusia. Pikiran sorgawi dan untuk melakukan yang jahat ada dalam tubuh manusia. Mulai madabu kita tu bagasar dosa. Alani boydo honor marporang goda sida antara nadenggan doho najahat di tonga-tonga di nguruta. Marporang 24 jam. Tapi kiri nadenggan ale mulu so gudang peluruta laho mangalo narwai telu mahita. Iko gudak peluruna. Amai peluruna. Ima hata di debata. Itulah firman Tuhan. Mulu so dihalo mohon kalau firman Tuhan atau hukum Tuhan tidak dicintai, ingat amang inang kita akan cenderung kalah dalam peperangan tadi yang setiap hari, setiap jam sampai 24 jam akan selalu bertempur. Disulik kita maroha bulu sipata sedari pe dang nijahatan di debata. Bolu sipata ni jahat pehatani debata tak pula serius si bemangula hujja. Bahkan bolu sipata saya pinadau-dau siak kata ni debata. Tentu peluang untuk kalah gabe di raja Sibolis sangat besar. Belgegian peluangnya. Kita mamam boto diri taganu marsada-sada.
Bagaimana kita membentengi diri kita untuk melawan pemikiran yang sudah melekat dalam kehidupan kita, pikiran baik dan pikiran jahat, pikiran surgawi dan pikiran duniawi. Ima nadi pataria si Paulus. Saya ulahu padik, saya huraduti halai dan bosikko. Aku berusaha memperjuangkan ini. Tak boto konteks si Paulus. Siap parjahatian, gabi parjala, jala jahudi tulen, nabuido honon, ibana masian sudah jahudi, na lebih sempurna untuk mengraduti patik. Alayak gimana? Saya huraduti, saya hulahon, alak sempurna. Makanya dok di bana. Weh, ya usul mana ada ngolon. Isi mapaluah siap pamatak kamatianon. Alayak pengakuan. Mau reate mahudok tu debata marhite-hite Yesus Kristus Tuhan. Labatan na sian banid dangon di bana. Dang boy hape hola gugok ku mangaraduti patiko nalanak sikko pau. Aku tidak sempurna. Dosa itu sudah ada dalam kehidupanku, sudah diam. Dan selalu ada peperangan antara yang baik dan yang benar. Tu isa na mau. Didok haporsion di si Paulus. Tuanima adong debata Tuhan Yesus Kristus nama dok tu hita daksi kopi berdosa do hita sutu ngadok kita sama hita na hudul di bagas joroon merasa uburju ubadia usuci berdosa do hita akka na seulu mangalau si hatani debata do hita harus kembali direpres isi garhon sarupa perdosa do HP hita na pungudi bagas joro la ICP alai adok sitio potta di perdalan di ngulutta berusaha maka holongi hukum di debata asa tuk kita maka tidakon hola debata hola Kristus Yesus ido napasi kopon ngulutta ido na di sorahu di bana di turpuko ulu si patah hita inang amang madabu hola nauk salah niba sudi madok na pedi tahun salah hape si jonok do hatan debata genu pare nang di pertanyaan lupa na si dan nasaru papardosa ubahin ekstrim bo Yesus madokon tu hati kamar jabi rebana disada luat madokon ise hamunda so pardosa dangguri hamu ma dangadong nabandangku mabiar Victor sadar, dangadok kape nasi kop, dangadok kape nasi mardus. Ala nido hita inang amang na dihaolong itu hatta Yesus Kristus. Ala nunga mardusa hita hola na pinasi kop debata, taida majo hina jorbu ni doso. Ay songob babiyak na maruwang-uwang buibana. Na merdalan ganu pari ganu tiki laho mangela-ela jolmai. Asa ditoruni huasona, asa diperhamba, asa diperbudak. Itu dok si Apostel Petrus, ada Petrus 5 walu. Iblis berjalan seperti singa yang berjalan berkeliling-keliling mencari mangsa. Alanido iblis dosai songo binatang buas do nalaho mamulgak mabudut tita. Muluakan nama nang ihok kata ni debata ikut jamok do dison. Hati-hati. Jangan pernah sepele kepada godaan iblis. Tuaka nanang mamulgak dohok mamangawok kita. Ikut jamot. Aha masih jatah tamangalon. Tajahaman do dijabu Efesus sono. Ayat 10 1:20. Dia mai tangyang hata ni debata. Dohok pakka porsiomu belga huason ni debata. Sian simbolis. Ada senjata rohani yang harus dipegang oleh umat percaya. Efesus 6 ayat 18 sampai 20. Alani marporang mahamu, marporak kita. Holat disot kita buer porang. Tang jihad na pengetusun nasing. Damang inang da marporang mangalo huaso di simbolis. Ido ulota. Ido naik si perjuak kunot tadi tonga-tonga di ngulu. Suatu ngulu kita marporang ala ni akka perdagingo ala ulang bangai tungadol
asa jupak kasangapon dam. Parporangata mangihuton barita na ulihatan di bata mangalo sibolis. Tu dia do sibolisi parzolo tu pribadi-pribadi ta. Asongon na sala na niulon. Porangi aloy bana ikut taring ikut tanggal dakulau be. Alani ikut dohono do museng positif mah. Apa yang dipikirkan orang percaya harus itu yang dilakukan. Unang besok pergumulan si Pauluson. Apa yang dia pikirkan benar tetapi hasilnya atau eksekusinya tidak benar. Sekarang kita berangkat. Apa yang Amang Inang pikirkan sekarang yang benar, lakukan. Tunjukkan dalam kehidupanmu. Alanido hataridani muluta. Inang Amang na dihaholong itu hata Yesus Kristus. Pohana matutu mulu jorbu do pamikirun na. Padang binoto besong odian do pangulono. Sidak ka di doko turbukon nasi tong mangihutok katan debata do pikirun di bana alarong hagiok ni dosa gabe madabu do pangulono tu dosa. Bohana mamuseng mulu nang jorbu dipikiri. Bah. Uy na magabi malepek-lepek malengek-lengek gabe hola dosa na masudi. Dangadong bena tikos, dangadong bena positif di pikiran na. Iko jamok do hita tuson. Lang buyak kahalat na porsia madabu tuson. Tuba mikiro na jahat alay ngok ma si bolisi na kaning. Apala na ringga peta pikiri na jahat manigay. Doh batu lucon. Apalagi mana roa ta pikiri. Lemar gada-gada ma daksi gada silaba na jahat si ulah bahaya. Alani nangamang na dihaholong itu hatta Yesus Kristus. Turpuk Rom biddu sada ayat 1:10 sada masuk maitu biddu pitu nakaning maswara hotu hita saluhu na oma ajaran nasitong na ikon hapurosyaw ni halak Kristen ajaran nai halomoho pati nai cintai pati nai danga dong be ajaran na hasil doko si Paulus mulai siya Rom biddu sada 1 ayat 10 sada mulu Rom biddu 12 1 biddu 10 madokon dung adong ajaran nasitong carana mangula jahamuma ayat biddu 12 1 biddu 10 nama dokon perdusa na godang doa wale Tuhan ikokodo bentekku jala halo mohon ni roham do gabe suha ningoluku. Artinya setiap orang yang sudah mendengarkan firman Tuhan ini ukuran atau patokan hidupnya bukan pemikirannya sendiri tetapi ukurannya firman Tuhan. Nani dok di debata ido ukuran ningoluta. Ala nama dabu do kita sering ukuran ningoluta ahana di halo mohon ni roham ahana lo mohon ni dagingmu dangi camok do dokotur bukon. Ukuran hidup orang percaya nahi nalo mohon di debata do ulah ulong tanga dong nasi suatu ngulu kita menabay ajaran-ajaran na asin aha na di halo mohon Tuhan ido ukuran ni nguluta na naik si ulah ulong tanga dong nasi alani nangamang na di halong itu hatta Yesus Kristus dak cukup hola pemikir sabikabe dak cukup holar konsep berpikir songoli HP alai ikop patar batari dahununa di tonga-tonga nih nguluna memang ihut konteks na padua diturpukon maralo do si Paulus tu halak jahudi dohok nasu jahudi paraluanna halak jahudi donganna madokon dang adong behaluaon mulu soholam mangulah hopatik ima halak jahudi na sada halak jahudi na dua adong beberapa versi idok ibana tu si Paulus molo diulaho patik ikon ido na paulaho paluaho ni bana lapatan na dison agak tipis do ikosian na mangulaho patik ido asa malua nakaing na perjolo molo diulaho patik malua berarti na paduaho non mereka sudah berjuang berusaha melakukan dan mereka sudah clear ya kami sudah selamat. Iman mau lihat si Paulus. Ba'au mana sumuruk siak kamu mangulah hopatik. Alai hudok kodojol mana dango lau. Tu dia do au hidok kamu ni hamatiano. Baru halak
junani madoh aka pangarato nasing. So ibo to halaki tari ko tupati. Tangi po to sama si kali halo. So na ada namyo dinna. Alay di suara si Paulus. Mulu patik dia kena sumana dapati ingo ma sorminamu doi tuntunammu doi patari dahon lau pinaluan ni debatao. Ido na di suara ko ni pana. Jela inangamang na di haholong itu hatta Yesus Kristus. Sianomma adong musing odolan na di kita sa luhut na. Buhadaw na kita mangenang. Masihon lo kita makasiholi manang makalomohon patik ni debata di nguluta. Sudi na manang ihokatan debataon ikom masihol. Ay do hatari data na pinalua. Naulo mencintai hukum keadilan itu hatari dani na makalomohon debata. Efek akka na makalomohon hata ni debata doho pati debata ingo ma debata ima mangarajai roha pikiran nang ate-ateta. Ibana sa diri mangarajai kita. Ibana roh sa diri laho marmudu-mudu kita. Tayo baturus may tuwe pistil tay. Ima edde ni Salomo biduduay. Diulaho bangsoy na hinalomon debata rodo panguli siar rubian marsurak-surak marhajijang dipatudo songon doras ni hiji do ursa na mawus diaek manopot akka na makalomohon ibadah tugas ta moharo kita gabi songon orwan na selalu mempersiapkan diri mendesain hidup ta mau untuk saling mengikat perjanjian kepada Tuhan, mencintai, saling mencintai antara suami doho istri di baraton diete bulu nak kolokia dorohan yang mate tu nateng pasti setia kolokia rohan nate tu pasti setia digobar hodo debatai songo panguli digobar hodo hitau songon orwan mempelai perempuan yang harus siap cantik wajahnya berseri-seri mau ditemanin berbicara beda tong dah contoh ada mulu panguli mempelai lagi-lagi do majupai mempelai perempuan yang gusuman di do mempelai perempuan ini baru perjadinya anggoso di payes do dirina do rohana wah do perjadinya harus dipersiapkan mulu perempuan iko pakeon na sohya meralis iko bentukon na alis na sabagak ala alis na harga mati kan itu na sohya marmega iko marmega na sohya dilului baju no bagak iko luluan dia harus berusaha mendesain dirinya untuk manomu panguli naro siar robehani laho mamasu patuduho kolong di rohana di tonga-tonga di ngulu antara mempelai laki-laki dan perempuan. Alani nangamang na dihaholong itu hatta Yesus Kristus. Mari tasadari mak bedu tutuh perdusa dui ba saya inulah patik dang besikop nah holat Tuhan itu hape na pasikopon alani roha masihol rindu tu debata ikut selalu adong di bengasar rohani ba ikut pada dia madiri songom mempelai perempuan nalah oro panguliin manopo tiba dia membuka hatinya asa dia patar hataridani haholongan ni rohana di badanna ima dipatiki na perpudi sahali na dihaholong itu hatta Yesus Kristus sangat menarik do turpukon ayat 15 sahatu 25 au padohan hata ahu memikir rosongonon alea udak tolap sampai ono bali di turpukon lapatanna mulu didok si Paulus mulu hata awon nama dokon nasai mengauhu dirina dia selalu mengandalkan atau batuduh dirina dia dopan di dewata hape salah daktuk dan bui hata au terus apalagi mara doput debata ngahu ula songonon
Aku bayar songono dan boy HP. Dohono ni songo kalak na porsia maradu pun debata bakat donga jolma. Ala dia kembali ke pasal pertama tadi. Dosa itu, ketidaksempurnaan itu sudah netap diam di bagasan diri. Jadi dah ngarung na buina pasuruk-suruk kon. Dos do kita di depan di debata. Alai gabe si dohonota di guluta. Buau mangulahul lomoni roha. Itak ni dia duau marsitutu mangulahul lomoni roha. Idu na suara kholiba. Makandok ko mau lihati ma Tuhan. Ala donggo debata na baluahona. Ala donggo debata na baluahona. Idok ko debana. Laeng inang amang husukku majuhamu. Siring go peta dokko detangiakta. Ali Tuhan hodo na baluahona. Mungkin ulo hiata dokkon. Ale jarang amai. Hata baluahona. Kaniro. Gabe heran na tang bermakna bagas na Jesusi baluah kita. Anggo turpugo paingoton iko bagas doi remangata ibana do na baluahonau. Ibana do na baluah kita saluhuna lapatan na belgani huasonai iko patardo idauta di paranguluota asaulu kita. Maka lo mohon uhumna. Tang dosi beda. Siapa yang bisa menyelamatkan kita? Hanya Tuhan Yesus Kristus. Alani inang amang nadi haholong itu hatta mula mahita sebagas joroon di pasu-pasu Tuhan. Ala ingot ahana pinekeramu na denggan ima hatana debata ulahon. Marporang mahita mangalo akka dosa. Akka pangalahon aja ditikini ngulu tahun sigan dua pari 24 jam si boleh silaho manega kita laho padu tuduk kita tutorun wasona unak tauloi ikut tiubot tado tuhatai hodo Tuhan na paduk konau ala memang berdosa mulu so hobe huwa porsia tu dak tuka mamuluson ido si tiubot tamulek sebagas coro di pasu-pasu Tuhan mahita saulat nare tajahom majo maka holo mohon sada dua ya maka lo mohon pati debata ima tadda kerinduan ta amin martangnya kita ali Tuhan puji-puji doho asa ngapom ma di guarmu na ganu pare ganu tiki saya pengotok kami akan tinubusmon asa mangulu di bagasan hatam di bagas sapati munak padamu songon anak halomuan ni roham hasudungan ni roham dohami di baeko roho ganup tiki manopot tami alani saya jari hami para dihod diri nami songon oroan na para dihod diri pai may mahon panguli pai baruhor roha pada sipon parangi di ganup pari ganup tiki nang apala ditikyon totok saya digulho hami asa saya masihol malungur rohan nami makanguluhon doho makalo moho patimu olak kodo Tuhan natuk dengan nami asa bui hami hulaho kami alani sai ingani maroha doho pikiran nami asa margugu hami mangulahon lomoni rohami aliamang pasu-pasu akar ruas ni huriamon ama nami ina nami totong leho dinasida gugu hahi pasong gajang nimur nakabisuhon karena toras mergugu merbisuk majamitai manangyakon dohok marmudu-muduhon akayanakon na pinasahatmo mangalulu ya kapadaraman ningulu asa jupang silas ni roha jala takas di tadana sida hodo debata na manarihon akayanakon pe akayanakon na ulo manangiho puda ulo manangiho katam gabi halomuan ni roham gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni bangso dohok masyarakat akana marsikola totong matuhata bayi hahi pasu nakabisuhon haliamang akadongan nami nagali pamatangalan di parsahiton nago parukilon unang luas na sida madili aleho matuhan nama masu-masu manodangi roha do pikiran na sida tuk doho Tuhan pamalupon tuk doho Tuhan marguguyhon
doho mangudihon nasida. Tuhan debata amanami, hutangnya kok kami, akka dongan nami, naro nalaho merjamitai tu akka luat manang huria na meragami. Ima punguan ina huria na marsaor tu gikajiwe Malang, nang punguan ama huria na marsaor tu HKBP Jatinegara. Dongani nasida rahu totong di bagasa kolong ni roha marsaor doho dongan nami sa hapor siaon. Jala mulutuk pemulak nasida tuluat harapat jayon. Begion nami akka berita silas ni roha na totok batubuhon pay baruhon na duminggat di tonga-tonga ni akka ruhu ni parhuriao. Tuhan, lahu mulak kami siya bagas jorom majalo paso-pasom. Mia maho diganop roha nami. Jala jumulo uras buri hami siya dosa pangalasyon nami. Asa totok kami tama anak haholongan ni roham. Marhiti Kristus Jesus martangya kami Tuhan. Amin. Inangamang natatangi hujamita taparadit deta huhut papungu pilihan.
bata amanami na di banua gijang. Bodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa ulibasa na mauditus. Pasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhun harazaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodem.